وعن أبي هريرة رضي الله عنه, АллахӀ реза хилийла цунна, Абу ХӀурайрата аьлла, أن النبي صلى الله عليه وسلم قال, пайхамара элира аьлла: ما من يوم, цхьа а де дац, يصبح العباد فيه, оцу дийнахь леш сахиллалуш бовлуш, Ӏуьйренга бовлуш, цхьа а де дац. И боху, тӀедогӀуш долу цхьа а де дац, нах Ӏуьйренга а бовлуш, тӀедеана и де, и леш Ӏуьйренга бовлуш цхьа а де дац, إلا ملكان ينزلان, ши малик дуссуш бен. ХӀоссо а дийнахь дуссуш ду и шиъ, адам Ӏуьйренга даьлча. Оцу дийнахь ши малик дуссу, فيقول أحدهما, оцу шина маликах цхьамма олу: اللهم, я АллахӀ, бохург ду-кх иза. Я АллахӀ бохучу меттана ду اللهم, я АллахӀ, أعط منفقا خلفا. Дикачу агӀор, хьо реза волчу агӀор шен даьхни хьовзош волчу стагана цо дайинарг меттахӀоттадехьа. ويقول الآخر, вукху малико олу: اللهم, я АллахӀ, أعط ممسكا, ца луш волчунна даьхни, вочу агӀор хьовздо цо, я ша дала дезачу агӀор ца ло цо. Цунах мумсик олу, сецош верг, бӀаьрмециг верг. Цунна تلفا, и даьхни дӀадалар, кара ца дар, доьхнах валар лолахь, и ца луш волчунна. Хьалхарчунна цуьнан метта кхин лолахь, цо дайинчун, цо хьовзийначун метта аьлла цхьана малико, меттахӀоттадехьа аьлла. Цунна нийса дуьхьал ду хӀара تلفا бохург. Талаф, хӀума телхина дӀаялар, хӀаллакьхилар, пайде йолчуьра дӀаялар, и маьӀнаш ду цуьнан. اللهم أعط ممسكا تلفا, я АллахӀ, ца луш, и даьхни дала дезачу агӀор ца хьовзош волчунна и хӀаллакьхилар, калара дӀадалар, талхар, беркат ца хилар, и лолахь, олу цо. متفق عليه, хьадис متفق عليه ду, Бухарис, Муслима дийцина. Церан доӀийна Дала жоп лур ду, уьш Делан дика леш ду, Ӏеса хилар хӀун ду ца хаьа царна. Даим Далла муьтӀахь ду уьш, Цуьнан омра кхочушдо цара. Оцу гӀуллакхана Дала доссош а ду и шиъ лаьтта. ТӀаккха цаьршинна доӀийна Дала жоп лур ду, и шен даьхни хьанал новкъа кара а деана, хьанал новкъа АллахӀ реза волчу агӀор хьовзош верг иза, цунна цо дика доӀа до: اللهم أعط منفقا خلفا. И даьхни дикачу агӀор хьовзош верг, доьзална хьовзабахь, кхин Дела реза волу агӀонаш дукха ю, оцу агӀор хьовзадахь а, вай лакхахь хьехийна уьш, цхьаерш خلفا, меттахӀоттаде цуьнниг, аьлла дика доӀа ду иза. Стагана хаалуш хир ду, ша дикачу агӀор даьхни хьовзийча АллахӀан дуьхьа, хьанал новкъа кара а деана, цунна муьтӀахь хуьлучу агӀор, шен Дала терго еш юй а, гӀо деш дуй а, ша тесна витина воций а, хаалуш хир ду, цуьнан дог паргӀат хир ву и. Ткъа важа мумсик, бӀаьрмецигниг, и дӀахьовзош воцург, Дела реза волчу агӀор, ша хьовзо дезачу агӀор, цунна доӀа деш ду малико, цуьнан даьхни хӀаллакдехьа, цунна беркат ма дехьа, талхийтахьа цуьнан даьхни, доьхнах ваккхахьа бохуш. Оцунна шайн даьхни кхоадарх и гуллуш хаалур дац, цунах беркат хуьлуш хаалур дац, воккхавуьйш хир вац и цунах, и карадаларна кхоьруш даим сингаттаме хир ву и. Оцу малико динчу доӀийна Дала жоп далаза дуьтур дац. Цундела бусалба нах сема хила беза, Далла муьтӀахь хиларехь совбовла беза. Ас деш дерг муьлхха а дика хӀума, даьхни дайар делахь, хьовзадар делахь, Ӏибадат делахь, ас хӀара де бохуш Дала, ас дича суна ялхийна йолчу новкъа агӀор хьовзош дуй те, я Ӏибадат иштта деш дуй те, я эрна довр ду те сан хӀара? Наха леладора бохуш, бусалба дин ца хууш болу, жехӀал болчу наха леладора бохуш ас хӀара лелош хилча, АллахӀ суна реза хир вуй те, цо бохург муьлхарг ду хьажий, цунна муьлхачу агӀор хьовзо деза, ас муьлха Ӏибадат дан деза, АллахӀана муьтӀахь муха хила веза со хьажа а хьаьжна, хатта а хаьттина, я Ӏама а дина, дича хӀун хир дара те, дича дика хир дара аьлла, оцуьнан ойла а йина сацам бан беза цо, тӀаккха и дикачу агӀор хьовзош волчо санна, и хьовзо волалахь, иншааллахӀ, Дала цунна беркат а дийр ду, гӀо доцуш а вуьтур вац, паргӀат а хир ву иза, АллахӀ цунна реза а хир ву.